Mae cloddio am lo wedi lliwio ein cymunedau ac wedi sbardino canrifoedd o dŵf economaidd ledled y Deyrnas Unedig. Mae ein hanes o ran cloddio am lo yn fyw hyd heddiw. Mae tomenni glo segur yn rhan o'r dreftadaeth honno. Wrth i effeithiau'r newid yn yr cynsawd ddod yn amlach ac yn fwy difrifol, mae Llywodraeth Cymru yn benderfynol o gadw cymunedau'n ddiogel. Dyna pam rydym yn bwrw ymlaen ar rhaglen waith ar ddiogelwch tomenni glo. Sicrhau bod gennym wybodaeth gywir am leoliad a statws yr holl tomenni glo segur. Arolygu, cynnal ac atgyweirio tomenni glo. Mae gan bob tomen sgôr risg sy'n pennu pa mor aml y caiff ei harolygu. Mae arolygwyr hyfforddedig yn sicrhau bod dŵr yn gallu gadael y domen a bod y tomenni'n sefydlog. Mae'r arolygwyr yn cynghori pryd mae angen gwaith cynnal a chadw ac atgyweirio. Rydym yn cefnogi awdurdodau lleol i ddarparu rhaglen o waith cynnal a chadw ac atgyweirio a nodwyd drwy arolygiadau. Gall technoleg helpu i nodi arwyddion o ansefydlogrwydd ar domenni glo segur. Dyna pam rydym yn ariannu treialon technoleg mewn tomenni risg uwch addas. Mae rheoli tomenni glo segur yn rhagweithiol yn lleihau risg i'r gymuned leol. Mae cyfreithiau ar domenni glo yn dyddio nôl i'r adeg pan oedd y diwydiant glo yn ei anterth yng Nghymru. Mae angen sicrhau ei bod yn berthnasol ar gyfer heddiw ac yn effeithiol ar gyfer y dyfodol. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i gyflwyno deddfwriaeth newydd ar ddiogelwch tomenni glo. Rhaglen sy'n mynd i'r afael ac effeithiau hir dymor y newid yn yr hinsawdd. Rhaglen sy'n edrych ar y manteision economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol ehangach a gallai tomenni glo ei darparu ar gyfer cymunedau Cymru.